Video si isagi kanaba natraga YouTube tagi paisa taningbagi khalaga semba video nate. Mayamna like natraga subscribe tawdrasu yai. Video si punsida mamal leba wa khara khangminasi haiduna sembani. Video si semlingaidasu aigi punsidasu punsigi asengba karino khangni. Video si umarakta skip natraga atopa yengadaba oiradi thabiganu. Matam phangdabana toina video thangalakpa ngamdabagi mayamna ngakpigani. Video sida kari taninglibasi mayamna khangba ngamdragadi aina hotnadibasi arembani khangani. Video sida mi amana punsida karisu tawhom khangdana phattaba wakhalsingna punsibu namtharambadagi karamna punsibu phattaba wakhalsingsidagi karamna nanthokani haibasi lawsing leiba sadhu amana Aryan kauba nupa macha amada tagli. Aryan kauba pakhang nupa macha ama maksu aikhoigumna maki punsisu hingli. Mak lairik yamna tamhode. Maki mapa yamna paisa paiba nate. Maki mapa lawmini. Aryan gi punsida asengmu pandam haibasi mangonda leiramde. Makna kanagumba ama phangnarabasu makna phongdokninglibadu phongdokpa ngamlamde. Khangnaba mi phawba wa phajana ngangnaba ngamlamde. Makna masara thajaba amaga loinana karigumba wa ama haiba ngamlamde. Maki punsi koiba matam lenba tumba sigumba thabakta matam chatli. Makna karigumba thaba ama hawrabasu thabaktu mapung phana tawba ngamlamde. Company da thabak suba chatlasu thabaktu kharani suraga company gi mapuna makpu thabak changnaina karaktaba thabakta thawa yaudabana mak company ya join torbasu mak tungkoina thabak suba phanglamde. Arenda awaba khangba hotnaba kanbagi hainabi leramde. Maki nungda makal gi wakalna thalammi. Maki nungda leiriba wakalsingbu phongdokninglammi. Adubu mak haidokpa hitabana kanadasu haiduna nungda phumduna thamlammi. Mak hainingba wa kaya kanadasu haidoklamde. Aryan gi punsi matam manghanba nisa chaba phattaba miga sanga tawbana chingba thabak thamai wasinba hawragi. Mak masamaki khanduna nungaitana hinglammi. Makna matam mangba thabakta nisa chabada matam pibadagi mak hakchang su sokchillammi. Maki mitkhang murammi hakchang su sontharammi. Loinana wakal su phattabana thalammi. Maki punsida pandam haiba leiramde. Hojiki nungaibagi ta khanduna leirammi. Aryan chagi dukanda pamduna cha kap ama thaklaga matam lelingaida mamanaba thabak chatliba kharana Aryan nang cha dukan sigi punsi chupagi cha thakpham oire. Nang amadi sumsoi soidana cha yonpham sigi khanare. Atopa laktabasu nang di soidaba customer ni. Nang idi punsida karisu tawningai leite haina ikaiba piki. Aryan na wasi taraga karisu kholamde. Adubu ikaibadi poklammi. Thaudok adudagi maki nungda masabu karigumba ama tawhanbagi wakal ama laki. Makna maki khaibok thaklaba cha kaptu yenglammi. Mak ikaiba amadi wakalda nungaitaba amaga loinana mayamna noknaba marakta leirammi. Mayamna noknabadu taningdabadagi Aryanna noigi nathau nate haina khalli. Adubu thaudoksidagi maki wakalda mutpa naidaba mami ama taki. Makna khanki aigi punsigi pandam karino. Aryan piklingaida hotnaba kanba angang ama oina mayamna khangnaki. Adubu punsigi lambida sum lakpana phattabaga sanga tawbana phattaba wakal changlakhi. Atanba nisa chaba mathau masak khangdaba mina maipaglaga nungaitaba migi punsigu yengduna kalakpa wakal phattaba khanba yumda awaba kaya leirabasu mama mapana wana thabak surabasu mateng pangani khangdaba mi ama oiki. Punsigi pandam masak khangdaba mi ama oiki. Makpu khangba mina khanki karamna asumna oikibano. Makhoina maki tawriba lamchat adu uraga mak asumna oirakani thajakhide. Nongmagi mi tongdaba hi amagum isingda tawtharami. Mak wakal khanbada matam leli. Adubu maki wakal na makpu chap chapa mapam amata phanghalamde. Maki wakal maikei animakta makhum yaudaba utong amagum oirami. Maki punsi kari tawgani makna sungkang khanglamde. Aryan yamna maram mokpa mathau masak khangba hotnaba kanba mi ama oirami. Dubu khanghodana mathau masak khangdaba masabu awaba tahanba lambida changki. Mak punsida karigumba amata maru oina khankide. Thabak suba karigumba amma chabu khawbada momon changlamde. Tabna makna phattaba thabak tawbada masabu chingthaki. Karigumba mamal leiba thabakta puning chingsinbagi mahutta atopagi punsigi maramde yengduna matam manghalli. Asumna matam leluraba tungda mak nungtigi yumda hanjilli. Mama mapanasu makpu nungtigi ngangba cheba tawrammi. Makna tawruba thabak amatada matam koina tawba ngamdaba thabaktagi makpu tantorakpa natraga mak masana thabaktuda anam kanba ama yaudabana masana thadok charakpa singna maki wakal nungtigi sonthahalli. Makna mayamsi phangnabana maki punsi tapna wakal hanthaba romda chingthari. Numitnama Aryan koiba halakpada mapana imungda phamduna leirammi. Mapana hai ngasidi ichada aluba wa khara haige. Mapana hai
Hojik nang nasagi punsibu luna khanba matam oire. Atopagi punsibu yengma toklo. Isagi punsibu matam piba. Honaba kanba. Isagi punsibu maru oina khanba mina atopagi maramda khanbagi matam leite. Migi punsibu khanduna isagi matam pangal manghalibadu. Isagi matam pangal pibada ontu. Asumna tawbatana punsida mutpa naidaba maipakpagi khudam phangani. Adubu ningsinggadabadi matamna kanabasu ngaide. Atanba punsida thamlaga leiganu. Kanagumba ama laklaga nangi khutpaiduna chingkhatpigani haibagi thajaba thadu. Nangna nasagi punsigi thodang lawba tagani. Asumna ta nangi punsida ahongba ugani. Arengi mapana machawo phaningbana. Arengi phattaba lamchat kaya tawbabu hongdoknabagi. Arenda numittu khara henna sauna sungangki. Aren mapana haibadu mapaga onsinnaduna khanaba yadabana karisu hairamdana yum thadoklamnaga chatki. Aren chatkibadagi halaktri sandha tarasu halaktri. Mamaga mapagana makpu halakpagi ngairi. Matam sum chatkibana numidang oire. Yumdu mak leitabana mama mapana yamna nungaidana leirami. Hajik makna chalamdoisi kaidana ai karisu pamdre. Makna tekta kaidana yumsida halakpasita pami haina mamana khalami. Mapana Arenda ngangkibasingdu khalaga ningamlamde. Mapana khalami aina yamna henjanna ichada ngangkibadagi. Ngasi ichasi yumda halaktre. Wakhal nungaitana machabu ngaiduna leiri. Sauningbo wakhal nungaitabaga loinana sum lapana Aren ching amagi maton yorami. Chingdugi matondagi makhada maki khun urami. Mak wakhal nungaitana matomta haijay. He Ishwar aibu asumna karigi semlakpano. Aina tawru bathabak amata maipaktheba karigino. Maki wakhalon atopana khangdeba karigino haiduna. Ishwarbu warauduna kanna laurammi. Maki makolni chingdu pumnin nilammi. Makna hai mina aibu usit thawaide mina aingonda noknei. Atopaga mai onsinladuna khanadrabasu aibu atopana asonbani haina khalli. Aigini haibada kanasu leite. Ai chumlabasu lalabsu ai isagi lepangamde. Atopana karigumba ama haibasu ai paukhum pibangamde. Atopana hainingba hairamlaga chatki. Ai wakhalon kananasu khangde asumna hingmana ai pusi kaidawnindasu maipakpa ngamloi. Asumna hingbagi artha karino asumna hingbagi mota sikibana phai haina masada haiji. Si hairaga Aryan chingdagi chukthage tawbada maki khong atopa maikaida nanthakhi. Mak nanthaduna makhong lehettuna yamna naba phawkhi. Yamna nabana maram oiraga mak haugatpa ngamlamde. Manakta leiba nungjaw amada ngathaduna anaba khangduna phamlammi. Matangsida sadhu ama mak tamna laklammi. Maki khongda hidak thaduna maki anaba phalammi. Sadhuna Aryanbu yamna nushina tawrammi. Sadhuna hairai nangi ngasigi khongda asokpa chaitheng phanglibasina nangi pusida karigumba amba taklamgani. Nang khangningba phawbra haina sadhuna Aryanda hanglai. Sadhuna manakta leiba khongnang pambi amagi makhada Aryanbu pothahalli. Aduga hangi nangi punsida kari nungaitaba lei hayo. Sadhuna hai nangi mawong mataw uraga ai nangi maramda wa mayam ama haiba ngammi. Adubu nangi nungaitabadi nangi nachinna haiba tagani. Hayo nang nasagi punsida tasingna nungairibra. Sadhugi wang taraga Aryan makok namthatuna leikhi. Sadhuna hangi karigino hayo. Suk mamal yamlaba punsisi nangna losinga toramba. Miyoibagi punsi pumnamakna phangba ngamde. Suk tanglaba punsisu nangna mamal khangdana mangalaga tawrangliba karigino. Aryanna sadhuda hai. Ai isabu hingbabagi karisu kanade khalli. Atopana aingonda noknai. Aibu ijat tawde. Ima ipana phawba aingonda thajaba ngamlaktre. Ai hongdoknabu honari adugu maithibana phajingduna thambagum panduna leibagum ai punsi hingli. Aingonda punsigi awabasingbu makha tana tengnabagi pangal leitre. Ai isabu karisu oina khanjayana Aryanna sadhuda khumlei. Sadhuna yamna munna ayatpa amata yaudana Aryanna haibasingdu tai. Aryanna haiba loiraga Aryanda sadhuna yamna nungsina hai. Uchekna makonda leiraga paiba tamba ngamde. Uwagi marana leibakpu hogaidana Achouba pambi ama oiba ngamde. Mi khudingmaki pandam lei nangisu pandam lei. Adubu ahanma khongthang pandam sigi awabasingdagi mai leituna chenba natte thaunaga loinana thengnabani. Isingna turen oiduna ching mayam lituna lai. Turen amana ching phangnaba matamda lituna chatpa yate. Mak litpagi atopa lambi thi. Si pumba anam kanba ngaiba kanba wakhal hanthatabagi khudamni. Nangi pusi mamal leitaba nate nasagi mawong sembagi pusina nangbu changeng tawribani. Sadhuna hai lemna leiba miyoibagi khwadigi achouba maralni. Aryanna hai ai khangde karamna haugadabano. Ai isabu kanadaba amagum khalli. Sadhuna hai ahanba khongthang isabu thajabadagini. Ishwarna nangbu maram leitana pandam leitana semlakpa nate. Apikpa thabaktagi haugadabani. Yumgi thabakta ima ipagi thabakta mateng panggadabani.
ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯀꯗꯕꯅꯤ, ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯥꯖꯦꯜ ꯏꯁꯥ ꯐꯅ ꯊꯝꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯗꯤꯁꯤꯄ꯭ꯂꯤꯟꯗ ꯊꯝꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅ, ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯦꯝꯒꯅꯤ. ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯩꯔꯣꯏ. ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯋꯥꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯒꯅꯤ. ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯥꯔꯌꯟꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯛꯈꯤ. ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯀꯪꯕ ꯎꯇꯦꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ. ꯎꯇꯦꯛꯇꯨ ꯎꯐꯨꯜ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯎꯇꯦꯛꯇꯨ ꯃꯣꯠꯂꯝꯃꯤ. ꯎꯇꯦꯛꯇꯨ ꯃꯀꯨꯁꯨ ꯍꯨꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯥꯔꯌꯟꯗ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯎꯇꯦꯛꯇꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏ, ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯎꯇꯦꯛꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯎꯔꯒ ꯂꯧꯔꯣꯏ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯁꯤ ꯊꯕꯛ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯗꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯁꯤꯒ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯊꯝꯗꯅ ꯍꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ. ꯎꯇꯦꯛꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ. ꯑꯥꯔꯌꯟꯅ ꯎꯇꯦꯛꯇꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯎꯇꯦꯛꯇꯨ ꯃꯊꯧ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯏ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯁꯥꯗꯨꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒ ꯎꯇꯦꯛꯁꯤꯒ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯩ? ꯑꯥꯔꯌꯟꯒꯤ ꯆꯃꯝꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯎꯕꯒ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯎꯇꯦꯛꯇꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯒꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯥꯔꯌꯟꯗ ꯇꯝꯃꯤ. ꯎꯇꯦꯛꯁꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯂꯣꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯒꯨꯟ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤ. ꯎꯇꯦꯛꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯕ ꯌꯥꯏ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯕꯨ ꯁꯤꯅ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯞꯂꯒ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ. ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯔꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯏ. ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯕ ꯊꯕꯛ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ. ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯇꯅ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯇꯦꯛꯁꯤꯕꯨ, ꯎꯕꯨ ꯏꯠꯄ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯎꯇꯦꯛꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯕꯛꯇ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯂꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯍꯟꯕꯒꯨꯝ, ꯎꯇꯦꯛꯁꯤꯒꯨꯝ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯨ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯔꯕ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯁꯦꯝꯕ ꯌꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯊꯥꯖꯕ ꯄꯨꯔꯛꯄꯇꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯃꯤ. ꯁꯥꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯑꯥꯔꯌꯟꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯐꯪꯍꯟꯈꯤ. ꯑꯥꯔꯌꯟꯅ ꯎꯇꯦꯛꯇꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯎꯇꯦꯛꯇꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯦ. ꯎꯇꯦꯛꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯈꯤ. ꯑꯥꯔꯌꯟꯅ ꯁꯥꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯈꯪꯈꯤ, ꯎꯇꯦꯛꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯁꯦꯞꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯕ ꯁꯦꯝꯒꯅꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯑꯔꯊ ꯂꯩꯕ ꯁꯦꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯈꯤ. ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏ, ꯅꯪꯅ ꯅꯁꯥꯃꯛꯄꯨ ꯂꯥꯏꯊꯣꯛꯅ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯣꯠꯅꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯎꯇꯦꯛꯁꯤꯒꯨꯝ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯨ ꯃꯊꯧ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ. ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯕꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯑꯔꯊ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ. ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯈꯔ ꯈꯪꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯐꯪꯒꯅꯤ. ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯪꯂꯥꯟꯕꯨ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯅꯤ. ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯁꯥꯒꯠꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯒꯅꯤ. ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯁꯥꯒꯠꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯁꯥꯒꯠꯄꯗꯅ ꯌꯥꯗꯦ. ꯃꯪꯂꯥꯟꯕꯨ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕꯇꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤ. ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯆꯨꯝꯒꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯍꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯦꯟꯊꯈꯤꯅꯤ. ꯁꯥꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯥꯔꯌꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯕ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯊꯝꯈꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯛꯈꯤ. ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯈꯤ. ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯃꯇꯝꯕꯨ ꯆꯨꯝꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅꯤ. ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯃꯇꯝꯅꯤ. ꯅꯪꯅ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯕꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯍꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯣꯏ. ꯃꯇꯝꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗꯦ. ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯈꯜꯂꯨ. ꯃꯇꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯕꯅ ꯃꯇꯝꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯏ. ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯕꯨ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯥꯔꯌꯟꯗ ꯇꯝꯃꯤ. ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯇꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯅꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯠꯊꯕ, ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯆꯥꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯁꯣꯠꯊꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯞꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯦꯡꯂꯝꯃꯤ. ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯩꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯦꯡꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯀꯣꯟꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯅꯝꯊꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ. ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯄꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯁꯤꯟꯈꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯇꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯇꯝꯕꯨ ꯊꯧꯁꯥꯗꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯇꯣꯞꯄꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯪꯈꯤ. ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯕ. ꯃꯦꯗꯤꯇꯦꯁꯟꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯛꯇꯤꯁ ꯇꯧꯕꯅꯤ. ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯛꯇꯤꯁꯅ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯍꯜꯂꯤ. ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜ ꯈꯟꯕꯅ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ.
Wakhalna makal kanbana karigumba ama tung koina tawba ngamde. Nungtigi wakalbu amata oibagi practice tawrabadi wakalgi nunggi oiba sakti amadi karigumba ama tawbada pukning changna tawba ngambagi wakalgi pangal phangani. Wahaisingsi taraga Aryanna maki punsida ahongba kara lakpa hawbagi wakal phawki. Mari subada wakalbu afabaromda thambani. Nangi wakalna nangi punsigi mawong semgani. Matam pumbada phattaba wakalon khallabadi nangi punsina phattaba lambida pugani. Nangna afaba wakalon thamlabadi punsida lakpa khudong chadabasingdasu punsibu maipakpagi lambi semgani. Sadhuna wakalbu afaba khanba haibasi amukka hena gyan tanaba wari macha ama Aryandali. Laumi ama leirami chahi ama nong churamde ising phangdabana maram oiraga maki phaw amata oiramde. Atopa laumi sing phaw oidabagi phattaba wakal khanduna wana leirami. Mayamsigi maraksida magna wakalbu afabaromda thamduna laibak tawduna ising phuthoknaba warepi. Kayarak maithiba phanglabasu magna wakalbu afabaromda thamduna hotnakhi. Lorakpada ising phangduna maki phaw phajana palammi. Si taraga Aryanna ningsinglai. Magna kayarak ngamoi haina khankhi amadi phattaba wakalna makpu khudum chalanki. Magna punsigi khudong chadabasingbu chawkhatpagi lambi amagum khanbagi warep lawki. Manga subada akanba wakalonbu yokhatpani. Karigumba pandam amata asonba wakalna phangba ngamde. Awaba khudong chadaba lakani. Akanba wakalna mayamsidagi khaidongda ngamaroi khande. Mak maithibasingbu maipakpagi lambi amagum sizinai. Kawroidabadi maipakpa maithibasingbu namtharaga phangi. Aryanna ningsinglai yangna ngamaroi haigna tokhokpa maki hainabina makbu maipakpadagi chingthaduna thambani. Makna maki wakalbu kalanba amadi awabasingbu thengnabagi warep lawi. Taruk subada maithibadagi tambani. Maithiba pumba pusigi para amani. Wakalbu sontaduna leibagi mahutta asoibasingbu chungthoklaga asoibasingdagi tamgadabani. Aryanna maki maithibasingna makpu karigumba ama tawbada namthagibasingbu ningsinglai. Magna khangki maithibana aloiba nate. Si maipakpagi lambida phangnaba yamna maruoiba para amani. Taret subada afaba wakal khanba misinga marup sanabani. Nangi akoibada leiriba misingna nangi wakalbu afaba natraga phattaba lambida pubagi yamna achouba maram oi. Nangbu mathakta chingkatpa afaba wakalon khanba miga tinagadabani. Nangi pangalbu manghaliba amadi phattaba lambida puriba misinga tinaroidabani. Nipan subada khongthangjinbani. Khanba amadi pandam thambana karisu kanade. Pandamdugi damak khongthangjinba hawgadabani. Ngasidagi apikpa khongthangnagi hawgadabani. Leptana honabana Achouba Maipakpa purakani. Aryanna munna taduna sadhugi wahisingdagi maki punsida ahongba kaya lakhi. Magna sadhuda kurammi aduga wasai ngasidagi mamal leiraba wasingbu maki punsida sijinnagani. Pandam amaga loinana magna chingdagi hankhi. Magna maki punsibu ahongba purakpagi warepka loinana